Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, ketemu malih sareng titiang, Ni Made Mela Putri. Titiang Ida Bagus Tama Wicaksana Atmaja ring acara Orti Bikos. Titiang jagi nyarengin ida dane pamiarsa sareng sami kirang langkung 10 menit ring acara mangkin. Semeng mangkin, rahina Soma, wuku Medang Bungan, pinanggal 8 Agustus warsa 2022. Mungguing orti sane jagi kawitin minakadi orti kapertama, Sasih Kaon, krama mangda waspada bencana alam. Sasih Kaon ngintan wewangunan Kabupaten Gianyar nampi kahanan puncak Badan Penanggulangan Bencana Daerah, nenten BPBD Gianyar. Ngundahang majeng krama mangda setata waspada ring pangrauh bencana. Ida Bagus Ketut Arimawa maosang, manut saking gatra bidang data lan informasi BMKG wilayah 3 Denpasar, uning kahanan mangkin sampun ngawit ngranjingin Sasih Kaon ring Bali sisi tengah, kangin miwah kelod. Danan punika taler madue potensi angin barat sane rauh saking sisi kangin, kelod kanginan antuk 6 kantos 40 kilometer pamarginnyane ajam. Raris antuk teguh ombak ring pasisi kelod Bali makatah 1,5 kantos 5 meter, raris sisi selat Bali makatah kantos 4 meter, saha ring Selat Lombok makatah 1 kantos 4 meter. Arimawa ngwehin nampenin pikobet inucap paigatan dane nguduhang majeng krama mangda nincapang rasa waspada, tur yatna-yatna nampenin pangrauh bencana alam minakadi blabar banjir, embengan toya, miwah taru runtuh. Krama kauduhang ngresain malih palemahan ring wewidangan ipun sane madue potensi bencana alam. Punika taler tatkala malelunguhan krama mangdane tragia sakadi ipun ngresain palinggih bencana, asapunika taler majeng krama sane maparikrama ring wewidangan pasisi mangda waspada potensi ombak ageng antuk tegeh 2 meter. Bikos Pos nguningayang. Inggih mangkin sampun kaluhur ring Agung Yulia. Rahajeng semeng pamirsa, titiang Agung Yulia jagi nguningayang asapunapi kawentenan ring Lebih Gianyar. Wau usan sampun dados sabeh ageng molihang toyane negehang ngwangunang banjir ring genah puniki. Titiang sampun sareng masyarakat driki, sira pesenane, Pak? Tiang Yudi Artayana sareng Dimas tiang. Tiang Kemal Setiadi. Sapunapi saking pundi semengan lan mangkin? Hujan puniki uli semeng kantos mangkin ten usan-usan, ngainan aktivitas tiang terganggu. Angin pada baru pesan, dinding ke untuk kabar banjir, sampah, pekerjaan di sampah, umur dengan jalan sampah. Kuwéntenan nénten mesin tiang balik titiang atur muali ke studio. Semua anak muda ring TKP. Inggih, pamiarsa sareng sinami, wantah sapuniki orti sané mistayang aturang titiang wengi puniki. Titiang Ni Madé Mela Putri. Sareng titiang Ida Bagus Nama Wicaksa Atmaja. Pangantar acara nglungsur mapamit, tur untatin antuk Parama Santi. Om. Santi, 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 Om. Begini ya, nah. Adi cek udah jadi kok dia apa, Di? Kenapa ngapa mau kada sing dia? Sirap. Beli lah, ngopi. Kopi apa tuh, Bang? Kopi Setia Bali, kopiné anak Bali. Ada tiang kopi setia aja kopi. Udah gitu pasti tahu. Ya, gitu. Enak beli kopi. Sabar, sabar. Nah, kopiné Yudi. Kayak tinggal di sini gobané sih manis carané abang. Ya, dulu manis nih abang. Kopi Setia Bali, kopi setia.